لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكاشف الغمة. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Хурметли джамагъат, багъалы къарнашла эмда эгечле, бюгюн биз муслиман адам кесин орамлада эмда джоллада къалай джюрютюрге керек болгъаныны юсюнден сёлеширикбиз, иншаАллаху Таала. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Аллаху Таала сыйлы Къуран Кариминде айтады, джамагъат: لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Аллаху Таала бизге айтады: ол сизге кемеле бла хайуанладан юслерине минерча, джюклеригизни джюрютюрча затла къурагъанды, дейди. Сиз аланы юслерине минер ючюн эмда кесигизни Иегизни нигъматларын эсгерир ючюн, дейди. Аланы юслерине миннген заманыгъызда эмда сиз былай айтыр ючюн, дейди: къалай махтаулуду аллай Аллах, бизге бу затланы бойсундургъан, бизни анга кесибизни кючюбюз джетмез эди, джетерик тюл эди. Эмда биз Иебизге къайтмайын къаллыкъ тюлбюз деп, Аллахны эсгерир ючюн, дейди, джамагъат, кёремисиз? Бир джолоучулукъгъа чыгъып, бир затха, бир улоугъа минип тебреген сагъатда ма бу сёзлени айтмакълыкъ, джамагъат, бизге Аллаху Тааладан буйрукъ халда келеди. Аллаху Тааланы келечиси да бу затланы хаманда да этгенлей тургъан этгенди. Бу джолоучулукъда окъулуннган джолоучуну дуасыны сёзлеридиле: سبحان الذي سخر لنا هذا. Хар айыпдан, хар кемчиликден тазады, мийикди ол Аллах, бизге бойсундургъан, дейди, бу затланы. Тенгизледе, кемеледе барырча джюклени алып, мингле бла тоннала джюклени алып баргъан кемелени Аллаху Таала бойсундуруп турады. Тенгизлени да, кемелени да, эмда къарыуу бла, кючю бла бизден эсе онглу, кючлю хайуанланы Аллаху Таала бизге бойсундуруп, биз аланы юслерине минип, ала бла хайырланырча. Аны кибик бюгюн заманнга кёре, кесигиз кёресиз, транспорт, кёкде учхан самолёт, была барысы да адам улугъа Аллаху Таала аллай бир ангы, аллай бир болум Аллах бергенди, бойсундургъан этгенди, темирни да адамгъа бойсундуруп, аны хауагъа чыгъарырча, аны джолда тёнгеретип джюрютюрча, бу Аллаху Таала бизге бойсундургъан затды. Бу затла ючюннге Аллахха шукур этебизми, джамагъат? Аллаху Таалагъа хар халда махтау салабызмы? Анда Аллаху Таала: «وإنا إلى ربنا لمنقلبون» демеклиги уа барыбыз да иебизге къайтмайын амал джокъду. Аллахны аллына къайтхан кюнюбюзде бизге берген ашхылыкълары ючюннге, Аллаху Таала берген нигъматлары ючюннге шукурун этгенбизми, Аллахха къул халда кесибизни джюрютгенбизми? ма бу затланы юсюнден сорулгъан этерикбиз Аллаху Тааланы аллында. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والجلوس على الطرقات. فقالوا: ما لنا بد، إنما هي مجالسنا نتحدث فيها. قال: فإذا أبيتم إلا المجالس فأعطوا الطريق حقها. قالوا: وما حق الطريق؟ قال: غض البصر وكف الأذى ورد السلام وأمر بالمعروف ونهي عن المنكر. Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам айтхандай, Абу Саид аль-Худриден келеди, Файгъамбарыбыз алейхиссалату вассаламны айтханы, джамагъат, джол джанында олтуруб тургъандан кесигизни сакълагъыз деб айтды, дейди. Джол джанлада сирелиб, джол джанлада хаманда да кёб болады да, кесигиз кёресиз. Эки-юч адам чыкъса, былай джолну джанында сирелиб, ушакъ эте, джолну джанында олтура, ары ётгеннге бир зат айта, бери ётгенни ызындан къарай. Ма бу затла ючюн айтады Аллаху Таала, джол джанында олтуруб турмакълыкъдан кесигизни сакълагъыз деб. Адамла да анга: «Эй Аллахны келечиси, — былай джууаб бердиле, — биз джол джанында джыйылмай амалыбыз болмайды, биз анда ушакъ этебиз джангылыкъланы билир ючюн», — деб. Дуниядан хапарлы болур ючюн бири-бирибизге хапар айтабыз, хапар сорабыз, ушакъ этебиз деб. Сора Файгъамбар алейхиссалату вассалам алай айтды алагъа: «Джол джанында олтурмайын мадарыгъыз джокъ эсе уа, джолну джорукъларын толтуругъуз, джолну хакъын беригиз», — деб айтды, дейди. Сора: «Джолну джорукълары уа хакъы не затды, эй Аллахны келечиси?» — деб сордула. Джолну джорукълары: къарамынгы сакъла, кёзлеринги сакъла, къарамынгы къайтар, сеннге эркинлик болмагъан затлагъа къарамакълыкъдан, деб айтды, дейди Аллахны келечиси. Джолну джанында турсанг, сюйсенг, сюймесенг да, ары ётгенни, бери ётгенни ызындан къарайса, ары кёз туурангдан арыракъ кетгенлей, аны юсюнден бир зат сёлешесе. Иманынг кючлю болуб, иманынг тыймагъан адам ол затланы этмей амал джокъду. Кесибиз кюнде-кечеде кёрюб тургъан затыбызды бу зат. Аллахны келечиси бизге муну 1500 джылны алгъа айтханды бу затлагъа эсгертиб. Эм да заранынгы джетдирме, не тюрлю да, къарамынг бла, сёзюнг бла, адамны джунчутмакълыгъынг бла, чыртдан да джол джанында болуб сен, джолда миллет джюрюрге, миллетге ишленнген затды да, джолну хакъына кирме, дейди. Саламгъа джууаб бер, игиликге чакъыр, аманлыкъдан тыймакълыкъ ма бу джолну хакъыды, деб айтды, дейди Аллахны келечиси алейхиссалату вассалам. Бу хадис Бухариде да, Муслимде да келген сахих хадисди. Кесигиз да кёресиз, Файгъамбар алейхиссалату вассалам бизге джол бла байламлы тёрт джорукъну буюргъан этеди. Джолда сиреле эсенг, ма бу тёрт джорукъну толтурургъа керексе, сыйыныргъа керексе. Къарамынга ие болургъа керексе. Адамны къарамы, анга эркинлик болмагъан затха къарамакълыкъда, ол шайтанны бир огъуду, шайтанны бир садакъ огъуду, джамагъат. Биринчи къарамакълыкъдан башхалады аманлыкъгъа себебле. Ол себебден къарамынгы сакъла, артыкъсыз да бек тиширыуланы башны ызындан къарамакълыкъны юсюнден, не да къайдам ким болса да бир адамны не санына, не сыфатына бир кемчилиги бар эсе, аны ызындан къараб, аны ол кемчилигине сёз айтыб, сёз къошуб, бир зат айтыб, аны кибик бунга къошуб барыр затла кёбдюле. Кишиге заранынгы джетдирмезге керексе не тюрлю да. Саламгъа джууаб къайтармакълыкъ. Саламгъа джууаб къайтармакълыкъ борч болады, джамагъат. Салам берген сюннет эсе, анга джууаб къайтармакълыкъ борч болады. Ол себебден ол сирелиб тургъаннга келе тургъан салам бере эсе, анга джууаб къайтармакълыкъ амалсыз борч болады. Игиликни джайыб, аманлыкъны тыяргъа. Ол джыйылыб алайда ушакъ этмеклигигизни игиликни джаяргъа себеб эсе, аманлыкъдан тыяргъа себеб эсе, алхамдулиллах. Алай а игиликге чакъырыу болмай, аманлыкъдан тыйыу да тюл эсе, сизни ушагъыгъыз алайда хайырлы ушакъ тюлдю. Хайыры болмагъан ушакъдан джанларгъа керек адам. Хайыры болмагъан затны сёлешген, Аллахны келечиси айтханлай, сёлеше эсенг, хайырлы затны сёлеш, сёлешмей эсенг а, эки эрнинги джабыб тынч тур деб. Бюгюн биз ол тёрт джорукъну ачыкъларгъа кюрешейик, иншаАллаху Таала, кесибизни орамлада эмда джоллада къалай джюрютюрге керекни юсюнден. Ол джорукъланы биринчиси да кёзлерибизге ие болургъа керекбиз. Харамыбызны керексиз затладан тыяргъа керекбиз. Аллыбызда бир харам зат кёрсек, эркинлик болмагъан затха харам зат дейди. Бизге къараргъа эркинлик болмагъан затха айтылады харам деп. Айыплы зат кёрсек, озуп баргъан тиширыуну эслесек, не бир джанына, не энгишге къараргъа керекбиз. Биз джолда джюрюген аналарыбызны, эгечлерибизни, къызларыбызны юслерине битип джунчутургъа керек тюйюлбюз. Сени да кесинги юсюнге ма бу тёрт тиширыунгу ким болса да анга оюмсуз, адепсиз къарарын сюймейсе. Ала да кимни болса да къызларыдыла, аналарыдыла, эгечлеридиле. Ол себепден кесинги баланга къаллай хурмет этилирин излей эсенг, кесинги ананга, эгечинге, юй бийченге къаллай хурмет бла джолда джюрюген сагъатда болурун излей эсенг, кесинги да башхаланы эгечлерине, тиширыуларына ол халиле кесинги джюрютюрге керексе джол джанында болгъан сагъатда. Джолда ол затлагъа кесинге иелик эталлыкъ тюл эсенг, сора ол сирелиуле сеннге эркинлик джокъду, ол сирелиуледен сен узакъ болургъа керексе. Дин къарнашларыбызны таша айыпларын билир умут бла ызларын марау. Бу да джарамагъан затды. Алайгъа джыйылгъан сагъатда кимни болса бир дин къарнашынгы юсюнден ушакъ этесе, аны бир джангылгъан, ой, алайда алай айтхан эди, былайда былай этген эди деп, аны айыбын кёлтюрюп бир зат, себеп излей эсенг, алайда джокъду сеннге ол джол джанында силерге эркинлик. Аланы хуналары бла бурууларыны артында не бола тургъанын чучхургъа керек тюлбюз. Аланы кеслери джашауларында, кеслери юйлерини ичинде, арбазларында не болгъанларын излеп, къазып, марап, муслиман къарнашынг не этеди экен, къайры барады экен, къайда джюрюйдю экен деп, муслиман къарнашларыбызны, эгечлерибизни айыпларын марап джюрюген адамла да болуп, эшитип, кёрюп тургъан этгенбиз, джамагъат. Аллах да, келечиси да кери ургъан бир тюрлю бир джорукъгъа эркинлиги болмагъан ишледиле была. Бизни заманда кёзюнге иелик этген бла къалмайын, кесигиз кёресиз, бу телефонлагъа да иелик этерге бек керекбиз. Буланы ичинде болмагъан зат джокъду. Къайры болса да орамгъа чыгъып, кимге болса къараргъа керек тюлдю, аланы ичинде не аман затны да табаргъа боллукъду, анга иелик эталмагъан адамгъа. Алай а бек кёп джерде биз бу джорукъну бузулуп кёребиз, джамагъат. Ненча джаш адам мюйюш-мюйюшледе, базарлада, тюкенледе сюелип, керексиз хапарланы айтып, тёгерекге кёзлерин джандырып турадыла. Къаллай бир джерде биреуню абыннганын, джыгъылгъанын кёргенлей, талайыбыз ол абыннганнга болушур орнуна камерасын къуруп, аны айыбын тёгерекге джаяргъа излейди. Бир тапсыз зат кёргенлей, кесигиз кёресиз, эрлайын аны ол сагъат сау дунияны башы кёрюрчады бусагъатда. Алды, интернетге атды. Бир адам кёрюп къаллыкъ эсе, алгъын заманда эки адам, юч адам да тохтарыкъ эсе, бир элни ичинде тохтарыкъ эсе адамны айыбы, бюгюн кюн дунияны башына, къралладан, тенгизледен ётюп, бютеу къралланы башына джайылып. Аллай бир адам къыямат кюню Аллахны аллында сеннге дау салса, сен биреуню айыбын ачханынг ючюннге, неда Аллаху Таала аллай бир адамгъа баян этгенинг ючюннге сени кесинги айыбынгы излей тебиресе, къалай болурма деп сагъыш этерге муслиман адамгъа бек керекли затды, джамагъат. Ол затла Файгъамбарны, саллаллаху алейхи ва салламны, аманатыды, сюннетиди бизге, джамагъат. Бизге кесибизни къалай джюрютюрге керек болгъаныбызны, биз аны уммети эсек, аны сюннети бла джюрюгенлей эсек, къыямат кюнде аны бла къобаргъа излей эсек, ким къыямат кюн кесин кимни сюе эсе, кимге кесин ушатып, кимни джолунда джюрюй эсе, иншааллаху Таала, аны бла боллукъду. Амма Аллахны келечиси бу затладан узакъ эди, кенг эди, таза эди, асхабалары да, аланы ызларындан келген салихле, ашхыла да бу затлагъа не тюрлю да себеп бермей эдиле. Ол себепден биз да, иншааллаху Таала, ала бла къобаргъа излей эсек, джамагъат, Аллах насып этсин бизни аланы бизге кёргюзтген, юретген затларын къабыл этип, ала бла джюрюрге. Джолну джорукъларыны экинчи джоругъу: кишиге заран тийдирмезге керекбиз. Биз чабып, орамны бурууну, ма бу, джамагъат, бек джайылгъан затды. Аздан да бир къарышчыкъ болса да, былай кёп адам буруун бери ичине джыяргъа излемейди арбазына. неда огородун арыракъчыкъ, джолгъа бир кесекчик къарыш болса да, аны бла дуния аламат боллукъча джолгъа джайылыб кюрешеди. Муну гюнахы бир да уллуду Аллаху Тааланы аллында, джолгъа узалгъан. Биз чабыб орамны буруун чыгъарыб, тар этсек, джолгъа тыйгъыч салсакъ, багушубузну тёксек, джуууннган суубузну къуйсакъ, адамла неда машинала джюрюген джерлеге тыйгъыч салсакъ, тапсызлыкъ салсакъ, джабсакъ, джорукъсуз джюрюсек, парковкагъа терс тохтасакъ, машинала, миллет машиналарын салгъан джерде бир да кёб тюрлю. Биреулен келиб кёнделенине сирелди, кетди, алайгъа юч машина сыралды эсе, тёрт машина, джангыз машинасын атды да кетди, былайгъа мен иеме дегенча. Бу барысы да бу затланы ичине киреди. Эсириб машинаны джюрютюу, машинабызгъа артыкъ джюк салыу, джамагъат. Артыкъ джюк салыб машинаны, машина ол немени джюрюталмай, эталмай, джолда бир бузукъ бола эсе, бир тапсыз башхагъа къыйынлыкъ сала эсе да, ол затла да анга киредиле. Сабийлени рулгъа олтурмакълыкъ, малларыбызны джолгъа бошламакълыкъ, къызыу джюрютмеклик. Биз эсгерирге керекбиз къарнашларыбызгъа, эгечлерибизге зараныбызны джетдиргенибизни, бир джерледе уа алагъа да, кесибизге да ёлюм келтирирге да боллугъубузну. Бу джорукъланы сакъламасакъ, кесибизге да, алагъа да ёлюмге себеб болургъа боллугъубузну унутмазгъа керекбиз, джамагъат. Биз ол затла бла джолну джорукъларын бузабыз. Нек десенг, Аллаху Таала Къуранда айтыб турады: «ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما», — дейди. Сиз кеси кесигизни ёлтюрмегиз, Аллах сизге рахматлыды, дейди. Амма башханы ёлтюргенни юсюнден аятланы уа кесигиз эшите тургъансыз, джамагъат. Къаллай уллу азабы, къаллай уллу къыйынлыгъы болгъанын. Амма кесинге заран салыргъа да джокъду эркинлигинг. Кесинге да, хо-хо да, не болса да кесим болур дерге да джокъду эркинлигинг. Къоркъуу бар эсе, бир заран, бир тапсызлыкъ болур деб. Бу бузукъланы тизгинин узундан-узун этиб барыргъа боллукъду. Нек десенг, биз кърал джол инспекцияны джорукъларын бек учхара тындырабыз, джамагъат. Кърал джорукъ инспекция салгъан джорукъланы кёбюбюз бек учхара тындырабыз. Керти муслиман адам а хар не ишде да къалгъанлагъа юлгю болургъа керекди. Джолну джорукъларыны юсюнден да башха болмай аны кибикди. Биз эсибизден кетермезге керекбиз джолда бир джарсыуну кетерген ол иманны 70-ден артыкъ бутакъларындан бир бутакъ болгъанын, Аллахны келечисини айтхан хадисин эсибизде тутаргъа керекбиз. Джолда бир адамгъа, малгъа джунчуу салгъан бир затчыкъны алыб бир джанына атхан да иманны, джамагъат, 70-ден артыкъ бутагъы, ашхылы дараджасы барды да, ол да аланы бириндеди дегенди. Эм да бир эр киши адамланы джолларындан бир терекни къоратханы ючюн джандетге киргенин бу хадисинде эсгериб, анга кёре джашаргъа керекбиз. Джолда халкъны джунчутуб тургъан бир терекни кесиб, джолну тазалагъаны ючюн дегенди Аллахны келечиси, ол эр киши аны бла джандетге кетгенди, дейди. Ма быллай затла бла Аллаху Тааланы кесине джууукъ болургъа кёб тюрлю себеб барды. Буруубузну орамгъа чыгъара тебресек, бу дунияда бир эли чакълы джерни зулму бла алгъан, ол дунияда джети джерни ауурлугъун бойнунда ташыргъа кереклисин эсгерирге керекбиз. Аллахны келечисини алейхиссалату уассаламны хадисиди бу, джамагъат. Орунсуз, хакъсыз джолгъа бир элини чыкъгъан адам къыямат кюн, дейди, джети джерни ауурлугъун бойнунда ташыргъа керек болур, дейди. Келигиз, бир-бирибизни сыйыбызны кёре билейик да, башхалагъа да кесибизни орамда джюрютгенибиз бла, неда джолда машинабызны джюрютген бла джунчуу да, заран да салмайын, юлгюлю болайыкъ. Хар затда да ашхылыкъда юлгю болгъан, билесиз, джамагъат, ол юзюлмезлик сууаблыкъладыла. Сени юлгюнг бла башха ол ишни этсе, сеннге ызынгдан барыб турлукъ сууаблыкъды. Сен кесинг дунияда эталмай кетген сууаблыкъла ызынгдан баргъан этерикдиле, иншаАллаху Таала. Ашхылыкъда юлгю къоюб кетсенг, юзюлмезлик джария садакъаладанды ол, иншаАллах. Джолда джюрюгенни ючюнчю джоругъу ол салам бергеннге джууаб къайтармакълыкъды. Салам бергенни адеблерини къысхасы бла айтсакъ, Файгъамбар алейхиссаламны суннасына кёре, анга Аллахны салауатлары, саламлары да болсун, затны юсюнде баргъан, атлымыды, транспортдамыды, джаяу баргъаннга биринчи салам береди. Ётюб баргъан, сирелиб тургъаннга салам береди. Азыракъ къауум кёбюрек къауумгъа биринчи салам береди. Биреуню юйюне келдинг эсе, сен биринчи салам бересе. Салам берип алай киресе да, хадисле бизге бир кюнню ичинде талай кере тюбесек да саламны джангыдан берирге юретедиле. Аллахны келечисини саллаллаху алейхи ва салламны сюннетиди, джамагъат, муслиман къарнашынга тюбединг эсе, кюнде эртденбла тюбеген эдим да деп къоймайын, хаманда Аллаху Тааланы саламын берип турмакълыкъ, саламда къаллай бир ашхылыкъла болгъанын, къаллай бир игиликле болгъанын юсюнден бир хутба да этген эдик алгъаракълада, джамагъат. Иншааллах айтса, энтда заман бла, кёзюу бла анга да джетербиз, иншааллах айтса. Бир да уллу магъанасы зат болгъан затды салам. Сеннге салам бергеннге салам къайтарыргъа борчлу къаласа. Саламгъа джууап къайтармай къойсанг, бойнунгда борчунг къалады. Гюнахлы боласа. Биз салам бергеннге не андан да ашхы джууап къайтарыргъа керекбиз, не да эм азы ол берген саламгъа джууап къайтарыргъа керекбиз. «Ассаламу алейкум» деди эсе, «Ва алейкум ассалам» десенг, эм азы алай айтыргъа керексе. «Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи» деп айтсанг, андан ашхы, «Ва рахматуллахи ва баракатуху» да къошсанг, толу эм ашхылыкъ, иншааллаху таала, хар артыкъ сёзюнге артыкъ уллу сууаплыкъла болгъан. Ол себепден салам, джамагъат, ма быллай затды ислам динде. Саламны бюгюн бир къауумла ангыламагъанлыкъдан, салам берген тиширыугъа да джарамайды эр киши салам айтыргъа деп. Амма башха чужой тиширыугъа, артыкъсыз да джаш тиширыугъа, бир тюрлю бир акъыл бла, бир иннет бла барып саламлашып тебиресенг, аны орну джокъду, джарамайды алай. Алай а, къайдам, къарт, джыллары келген тиширыула, баш бар эсе, хоншуда, тийреде, орамда, Аллахны саламын берген да, алгъан да былайда Аллахны саламыды. Эм кёп сууаплыкъ берген, кюн ашхы берген да ашхыды, игиди, сууапды. Алай а Аллаху Таала кеси юретген саламны орнуна джеталлыкъ тюлдю, Аллах юретген саламны ашхылыгъына джеталлыкъ тюлдю ол. Алай а игиди, миллетингде джюрюген ашхы адетлени да игиди сакълагъан. Алай а Аллахны саламын къызгъанмазгъа керекбиз, джамагъат. Ол берген саламны къайтарыргъа керекбиз. Амалсыз. Биз барыбыз да билген муслиманла «Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху» деп, Аллаху Таала адам баласын дуниягъа джаратхандан кюнден тебиреп, исламгъа, ислам билесиз да, муслиман, ислам, Аллахны джоругъуна, джолуна бойсуннган бары да файгъамбарла анга чакъырып келгендиле. Бюгюн кюн башха динле, башха немеле бир тюрлюле деп тюл, хакъ динде тургъанла барысы да, хакъ заманларында барында Аллахны келечилерини саламлары биз ма бюгюн саламлашхан салам болгъанды. Аллаху Таала адам баласын дуниягъа джаратхан кюнден бери чыннге, энди аны юсюнден айтхан эдик хадисни келтирип, джамагъат. Энди анга къайтып заманны созмайыкъ. Алай а, ма бу салам болуп келгенди, иншааллах, къыямат кюннге дери да бу салам бла саламлашыу боллукъду муъминлени, муслиманланы араларында. Саламны ауузунг бла бергенден сора да, джамагъат, джюрегинг бла да, кёзюнг, къашынг бла да берирге керекди. Дин къарнашынг бла саламлашхан сагъатда ышарып, джарыкъ бетли саламлашхан, бу Аллахны келечисини сюннетиди. Къашынгы, башынгы тюйюрюп, амалсыз ол аууздан чыкъгъандан ары сени джюрегинг анга берген саламынгы излемей эсе, аны дараджасы бек къарыусузду, джамагъат. Сен Аллахны ашхылыгъын теджейсе къарнашынга, муслиманлагъа, муслиман эгечинге, къарнашынга Аллахны саламы, рахматы, рахатлыгъы, игилиги, чомартлыгъы, не ашхылыгъы бар эсе, сеннге Аллахны ол ашхылыкълары болсун дейсе, Аллахны саламын берген сагъатда. Алай а сен джюрегингден анга бир игилик болуп къалады деп къоркъа, аузунгдан аны айтханда, аны чоту Аллахны аллында къарыусузду. Ол себепден ышаргъан да этип, бетинги джарыкълыгъы бла джюрегинги тазалыгъын кёргюзте, былай салам берсенг, иншааллах, муслиманланы бир-бирлерине джюреклери ачыкъ болургъа да, бир-бирин сюерге да себеп болады. Аллаху Тааланы келечиси айтхан кибик, сиз бир-биринги сюймей джаннетли боллукъ тюлсюз, бир-биринги сюерик тюлсюз, саламны бир-бири ортагъызда кёп джайгъанчынга деп. Саламны керти джюреклеринден джайгъан къуллагъа Аллах барыбызны да кеси насып этсин. Андан сора, джамагъат, Аллаху Таала айтады бизге сыйлы китабында: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Аллахны джибине къадалыгъыз, дейди, бёлек-бёлек болуп чачылмагъыз, дейди. Ма бу да, джамагъат, шайтанны эм уллу иши, исламны джаууну эм уллу иши, бёлек-бёлек болмакълыкълары муслиман умметни. Аллаху Тааланы бу сёзлерин да эсибизде тута, бир-бирибизге тюбесек, бетибизни эрши бурушуу этмейин, бир-бирибизге къарнашлыкъны, сюймекликни кёргюзте, алай тюбейик, джамагъат. Бир-бирибизге бизни Аллаху Тааланы сёзю, калимату шахада бизни къарнашла этгенди, джамагъат. Аллах бирди, Аллахны келечиси Мухаммад алейхиссалам хакъды, биз анга ауузубуз, джюрегибиз бла да айтып, бегип, ийнаныббыз деп айтхан сёзюбюз. Биз аны бла Аллаху Таала сиз къарнашласыз, эгечлесиз дейди. Амма биз ол къарнашлыкъны, эгечликни сакъламайбыз. Аздан да бир-бири ангыбызгъа келишмеген бир затны кёргенликге, ол къарнашлыкъны да джукъгъа санамайбыз. Тебирейбиз бир-бири ызыбыздан дунияны аманын къуюп, Аллаху Таала кеси сакъласын. Аллаху Тааланы бу сёзлерин эсибизде тутуп, бир-бирибизге керти джюрек ачыкълыкъ бла, къарнашлыкъ бла тюберге Аллаху Таала кеси насып этсин. Джолда джюрюгенни тёртюнчю джоругъун айтсакъ, ол игиликге чакъырып, аманлыкъдан тыюуду, джамагъат. Бу да бек уллу магъанасы болгъан джорукъду. Аллаху Таала сизни ичигизде аллай къауум болсун, ашхылыкъгъа чакъырып, аманлыкъдан тыюучу деп кеси буюргъан этеди. Умметни, бир миллетни, къауумну ичинде бу зат тохтаса, дейди, Аллаху Тааланы рахматы да, Аллаху Тааланы ашхылыгъы да, чомартлыгъы да тохтап, Аллахны ачыуу келир, дейди, ол халкъгъа. Ол себепден бу къауум да болгъанлай турургъа керекди. Хар барыбыз да буладан болургъа тырмашыргъа керекбиз. Ушакъ этген сагъатда, джыйылгъан сагъатда ашхылыкъгъа чакъырыу бла аманлыкъдан тыюу. Мунга не зат себеп излейик? Мунга къаллай джол табайыкъ? Къаллай халда ашхылыкъны джетдирейик? Къаллай халда аманлыкъдан сакълайыкъ? Деп, ариу халда, ариу ауазла, ариу иннетле, иншааллах. Сен джолдамы боласа, башха джердеми боласа, бу джорукъну тутаргъа кесинге иннет этерге керексе, джамагъат. Къайда да болсун, адам ичинде угъай, ташада бир тюрлю тюл. Аллах бла кесинги ортангда ма бу иннет сеннге байланнганлай джашасанг, иншааллах, Аллаху Таала сеннге иннетинги ариу эталмасанг да, иннетинге кёре ашхылыкъла, сууаплыкъла табарыкъса. Биз харам, джарамагъан зат этиле тургъанын кёрсек, шериатны джорукъларын бузула тургъан затланы кёрсек, адамланы хакълары джоюла тургъанын кёрсек, зулмуну кёрсек, ол затны мадаргъа кёре къолубуз бла тыяргъа керекбиз. Аллахны келечиси айтхан кибик, юч халда тыйыгъыз терсликни, аманлыкъны, дейди да. Биринчи мадарыбыз бар эсе, къолубуз бла тыяргъа керекбиз. Эм да къолубуз бла джукъ этер мадарыбыз болмаса, ауузубуз бла айтып тыяргъа керекбиз. Къолубуздан этерге къарыуубуз джетмей эсе, ауузубуз бла айтып терсликни, алай да мадарыбыз болмаса уа, аманлыкъны джюрегибиз бла эрши кёрюп, анга разы болмазгъа керекбиз. Эм азында биз да анга разы болуп кетмейин, эм азында ол терслик, ол артыкълыкъ этиле тургъанны, анга къыйналып, я Аллах, къарыуум джетмеди, болумум джетмеди, мени бу затны тыяргъа сен кесинг бир тый бу затны деп, Аллахдан да ашхылыкъгъа дуа эте, иншааллах, ол затны эрши кёрюп кете билирге керекбиз. Багъалы дин къарнашла, дин эгечлерим, мен сизни энтда республикабызны орамлары бла джолларында бир-бирибизге хурмет этерча этмекликге чакъырама. Келигиз, башхалагъа да аман юлгю болмайыкъ. Орамлада сюелип, халкъны сёзюн этмейик. Озгъан адамлагъа битип къарамайыкъ. Харам затланы ичмейик. Келигиз, бир-бирибизге машиналарыбыз бла джарсыу салмайыкъ. Орамланы тар этерге чапмайыкъ. Бири-бирибизге ышарып, джарыкъ бетли тюбейик. Джолда бир джарсыуну кёрсек да, аны бирлешип кетерейик. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламны сёзю да эсибизде бегип турургъа Аллах кеси насып этсин. Муслиман адам аллайды, башха муслиманла аны не къолундан, не тилинден джарсымагъан, дейди. Ма буду керти муслиман, дейди. Сени не тилингден, не къолунгдан киши джарсымай эсе, эм азында, амма тилингден да, къолунгдан да хайыр джукъдураллы эсенг а, алхамдулиллах, махтау аны ючюн Аллахха болсун деп, Аллахха махтау салыучу бол. Амма тилинг бла къолунгу сакъларгъа кимни да къолундан келликди. Къарыу джетип ишле эталмагъанда, тили бла къолун сакъларгъа къолундан келликди, джамагъат. Ол сагъатда да, иншааллах, андан ары къарыуунг джокъ эсе, иншааллах, сен ол сагъатда керти муслиманланы ичине киресе. Я Аллах, болумум джокъ, акъылым джокъ, къарыуум джокъ, рысхым джокъ. Алай а, была болсала, мен да этерик эдим деп, иншааллах, ол иннет бла кесинги сакълаб аманлыкъдан турсанг, иншаАллах, сен Аллахны чомартлыгъы бла ол дараджаланы, ол сууаблыкъланы алыргъа да, чомарт Аллахны хазналарындан юлюш алыргъа да, иншаАллаху Таала, Аллахны кючю джетмеген къаллыкъ тюлдю. Аллах кеси насыб этсин, джамагъат, барыбызны да ашхылыкъда юлгю болуб, аманлыкъдан тыймакълыкъда себеб болуб, сёзюбюз, ишибиз да Аллах разы болгъан къуллагъа нёгер болургъа Аллах кеси насыб этсин. التوبة من الذنب كما لا ذنب له. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة.